Dut il sisteme al dipent de vendeme, ma la jent furlane e la jent puisseme, parcè che e pense, e je ore di vendemâ, ma se no partìs prime che di ca te cjase no si va. Se la ue e je madure no mi interesse, se al partìs prime che l'altri, occhio che e je presse. Moviment dute la famee, si are ducj i lavôrs. In pie, dai gas, met nafte tai tratôrs. E je ore di partî, tal che e je cjare, la situazion e je drastiche, manda fancûl i gei, scasse lis plastiche. No, ce cazzade ise chê là, manda fancûl dut il cjar, use il carro vendemiâ. E tipo une folatrice, tacât de tratrice, tu le tachis te presse di fuarce, fat fuarce. E une robe che ti indebite, 2 agns di cantine, ma e je une figade dute in inox, ma e ti ruvine. Stronzo, tu podevis lâ cui seglots come une volte, tu fasevis lavorâ dut il paîs. No, keine! La finance e rive e ti dîs no tu puedis fâ, fent al prin grât di parentele e dopo na. Cuindi no tu pûs doprâ i toi amîs, ma ce robe ise? Ma no, erin lì par balâ il valzer. E ce cazzo, fami viodi il voucher. No ti crôt. Ma dai, al è un amì, vafancûl, tu sês in preson. Parcè che no tu pûs fâ lavorâ la jent in neri e par zunte plui di un neri, lôr a pensin cussì. Parcè che a vegnin ca sù al nord e a àn co ben voie di lavorâ, invezit jo par là e je nome la cuote, ma il vignâl nissun lu à mai viodût. Al è garantît. Dopo sta atente corezion, no zucar, eh, che ti rive la finance a cjase, ma ce raze di monade, fasin il champagne cul zucar, in Italie no, vietade. Bisogna doprâ il mosto concentrato, abilmente rettificato da questo cazzo di Stato che ce l'ha imposto col bollo. Perfetto, al coste dôs voltis solo paiâ l'eto. E dopo no va mico tant ben di digjerî, al sa come di bisulfit, ti rute dut e no tu rivis a fâ pipì. Alore, mi soi jo spiegât, la mafie ti ruvine cu la cjarte di bol e ancje in fiât. Alore, chiste e je la realtât, jo o pues dîle, parcè che le ai vivude. Cualchidun al dîs miôr bevi la ue crude. No, no ti conven, parcè che a metin ancje la cere, chei stronzos, oltre che il velen. Parcè che a àn di viodile simpri biele, no ti ai dite, ma ce vûstu fâ tu no vêle butrite? Ai butât cuatri voltis la dose consiliade, ma la ue e je blancje, e je blu, e je dute smaltade, no capìs un cazzo, ce vignâl ise chel ca, o voi cu la mascherine par vendemâ, parcè che o ai voie di respirâ. Oh, ce biele agricolture, dute biologiche, dute logiche, e nissun che le escogite, la robe plui naturâl, met une vacje, une cjavre, fasi cagâ e dopre le dan par concimâ, no? Ce putanade ise, robe di tancj agns fa, doprìn il concim foliâr. Une biele robe, une biele cazzade, come tornâ indaûr e doprâ une melcurizade, e cualchidun al dîs al è scontât. Ma tu mi dute le cjartine tornasole par controlâ l'aciditât dal solfato, no? Alore ce vûstu fâ a fâ l'atomizatôr, tu vevis nome presse di partî cul tratôr. O ai capît che ti àn cjot intor, chei de agrarie, a àn dit o vin un gnûf prodot, straordinarie, tu lu paiis cu la prossime fature, ma la ue e ven fûr e ce ti freie, tant il velen al dure. Dedicade a ducj i contadins, o jeri nome cu la vendeme, o vevi cuatri basis par fâ dute la filiere.